اللهم صل على سيدنا محمد النبي الأمي وعلى آله وصحبه وسلم. Гьанже гъов Абу Суфянида аварагас, саллаллагьу гӀалайгьи вассалам, нухдаги чӀезавун, ГӀаббасида абунаха, гьав нухдаги чӀезавун, гьесда боялги, боязул къуватги гучги бихьизабейилавун. Цинги жиб-жиб цебеса унелъун бугеб, цинги жиб-жиб бо щиб бугели, гъовги гьикъун, гьал щалила гьикъун бицун, цинги гьал щалила гьикъун бицун, гъодин ана. Цинги гъос, ахиралда гъос абуна: «СубхӀаналлагь, я ГӀаббас, гьал щалилан», – абуна, ахиралда бачӀана авараг гъоркь вугев мугьажиразулги ансаразулги бо. Цинги гъос абуна: «СубхӀаналлагь, я ГӀаббас, гьал щалилан», – абуна, Расулуллагьасул гьаб гӀаскар бугин бицана, мугьажирал, ансарал гьал ругилан абуна, гьезул бакьулъ багӀар-бакъ хайрул анам абуна. Цинги авараг хайрул анам, халкъалъулго бищун лъикӀав авараг вугин бакьулъ. Гьездахун хӀалкӀолев чи щивго вукӀуларила, жоде бокьараб гьазуд гьабизеги бугила. Дур гьав вацасул васги кӀудияв патишалъана, кӀудияв мулкалъул малик гьанже гьавги лъугьана. Я Абу Суфьянилан жеги ГӀаббас кӀалъана, пачахӀ гурин, набийин дуда лъайин абуна. Гьав чи уже цебеги абун букӀана гьас, кӀудияв патишалъ лъугьанин абун, патишалъ гурила гьав авараг вугилан абун букӀана цебеги. Гьанжеги гьас гьав жо абураб мехалъ гьас абулеб буго ГӀаббасица: «Ле, Абу Суфьян, дуда лъай гьав чи пачахӀ гурелъи, гьав чи авараг вукӀин», абулеб буго нахъеги. Ансаразул байрахъчи СагӀду ГӀубадатил вас Абу Суфьянихъ балан бокьулареб бицана гъосда. Жакъа къо рагъуй кьейин Абу Суфьян абуна, биял гӀодо тӀолеб къо гьаб къо бугин бицана. СагӀдуд бицараб хабар ГӀумарида рагӀана. Расулуллагьасдахун балъго баян гьабуна ГӀумарица. СагӀдул кодоса байрахъ босен амру гьабуна, гьесул вас Къайсихъ кьейин ансаразда абуна. Гъов исламалде цӀи бусурманлъарав, жеги иман щулалъичӀев чи вугелъул гъов. Цинги гъосда бокьулареб жо гьабураб мехалъ исламалдаса вуссине бегьулелъидал, гъоб калима гьабунил абун, наказание хӀисабалда аварагас гъосухъа нахъе босун, гъов цӀакъго къваридги гьавичӀого гъосул васасухъа кьолеб буго, СагӀд ибн ГӀубадатихъа босун ансариязул байрахъ. Абу Суфьян виччайин гьанже ГӀаббас абуна. Абу Суфьян вортана, хӀарамалде лъугьана. КӀудал сасал гьаруна, къурайшалин ахӀдана. МухӀаммад вачӀун вугин, нужго цӀунейин бицана. ЦӀакъ кӀудияб гӀаскаргин тӀаде гьев вачӀун вуго. Ракь гӀоцӀизегӀан гӀемерал гьесул боялги руго. Исламалде нуж рачӀа, нуж рахъун ккезе руго. Малъараб гьабичӀони гьесуд гъуризе руго. Абу Суфьяница жинцаго ахӀулеб жо буго хӀарамалдаги ун, гӀадамалги ракӀарун. Дир рокъов вачӀарав чи гьев вахъун ккезе вуго. Гьанже аварагас, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, абунищха дов Абу Суфьян рокъове лъугьарав чи, дуе жинца цо сагъат гьабилилаха, дур рокъове лъугьарав чи гьев божарав вукӀинила, жиндирго рокъов чӀарав чи божарав вукӀинила, хӀарамалде лъугьарав чи божарав вукӀинила. Гьанже гъоб жо аварагас абураб жо гьазда бицунеб буго. Дир рокъов вачӀарав чи гьев вахъун ккезе вуго, хӀарамалде кӀанцӀарав гьев хвасарлъизе вуго. Рукъалъул нуцӀбиги къан щив рокъов чӀананиги, гьесиги зарар гьечӀо, чӀвачӀого тезе вуго. Абу Суфьянилай Гьинд гьасда тӀаде кӀанцӀана. Гьанже гъой аварагасул инсулас ХӀамзатил тӀулги инца бахъарай гъойги кванарай, гъобги гӀодо турай гъой Гьинд, Абу Суфьян чӀужулъа гъой йикӀарай. Гьанже гъос ахӀулеб жо рагӀараб мехалъ къватӀияхъун гъосул чӀужу кӀанцӀун ячӀун йиго гъосда тӀаде. Михъал гьелъул цӀацӀана, хӀулун гӀодоре рана. Михъал цӀацӀан тӀотӀуран руго гъосул. Гьеб бицунищ вачӀулев къавмалъул къабихӀав хан, мун хан вукӀарав ани, Абу Суфьян абуна. АхӀмакъав шайх чӀвайилан, я ала Гъалиб абун, Абу Суфьянил лъади Гьиндид сасал гьарун, гьав гӀадалав херав чи чӀвайин абун, жинго рос чӀвайилан абун ахӀи-хӀур гьабулеб буго гъолъ. ЮцӀцӀун рокъой йилълъайин Абу Суфьян кӀалъана, дуца бицаралдаса гурин бугил абуна. Я исламалде ячӀа, мун яхъун ккезе йиго, абураб гьабичӀони дур габур къотӀизе буго. Цинги жив Расулуллагь Маккаялде лъугьана, чӀужуялда гъос гъодин абунаха, гъолъ хӀехьезе кӀвечӀого гьал гьаркьарана. Цинги жив Расулуллагь Маккаялде лъугьана, ЖухӀуналда жиндирго байрахъ чӀвайилан абуна. ЖухӀуналдаса гӀодов Маккаялде рещтӀана, Саниятул ГӀулияги гьеб гохӀил цӀар букӀана. Валидил Халидида амру жинца гьабуна, Санияту Суфлаялдаса айин абуна. Къусваялдаги рекӀун, Къусваялда аварагасул вараниял цӀар буго. РекӀун Расулуллагь вилълъана, Зайдил вас дов Усамат нахъса рекӀун вукӀана. Жиндаго нахъа вараниялда живго рекӀараб вараниялда нахъасан рекӀизавун вукӀун Усамат ибн Зайд. Гьесул тавазугӀалда нужеца пикри гьабе, ахлакъазул берцинлъиялде балагье абе. Гьел ахлакъал гьечӀони ХӀабиб жинда абилищ, такаббурал ругони хайрул анам вукӀилищ, чӀухӀи бугонаниха. Усамат нахъса рекӀин цӀакъаб тавазугӀ буго, живго цохӀо хан гӀадин чӀухӀун вилълъинчӀого, нахъа чиги рекӀизавун, гӀодовегӀанав, цинги лагъасул, жинги хъулухъчиясул, хадимасул васдила гъов Усамат вукӀарав. Цинги гъов жин чӀухӀи гьечӀолъи бугила гьеб. ГӀадамазул гӀайбазухъ балагьунгутӀи буго. Гьеб Усамат нахъасан рекӀизавиги кутакаб тавазугӀ бугила, гӀадамазул гӀайбазухъ балагьунгутӀи буго. Гьанже Аллагьас жиндир Расул цӀакъ рикӀкӀад гьавун вуго, ахлакъун замиматал гьездаса вацӀцӀад вуго, квер-какарал тӀабигӀаталдаса. Маккаялда лъугьарав рузман къо жиб букӀана, чӀегӀераб чармаги къан тавазугӀ цӀакъ гьабуна. Цинги чӀегӀераб чармаги къан, чӀухӀи гьечӀо, хъахӀаб, гвангъараб, багӀараб, гьединаб гвангъараб жо гьечӀого, чӀухӀи гьечӀолъи камиллъизе чӀегӀераб чалма къанилаха. ГӀодоб бетӀер тӀамуна, шукру жинца гьабуна. Гьанже шагьарги бахъараб, тушбабаз тӀад квешаб мартарав чи эхере бекӀалги ритӀун вукӀунелъидал дуниялалъул ханзаби. Аварагасул гьединаб букӀинчӀо, гӀодоб бетӀерги къулун, нечарав чи гӀадин шукру жинца гьабуна. Варанидул габуниб жиндир бетӀерги щвана, нечеялъул кутакалха, варанидул габуниб щванила жиндир бетӀер. Аллагьасул фатхӀуги исламалъул цӀикӀкӀинги гьеб жиндаги бихьана, тавазугӀал хӀелиял гьаруна. Шагьаралде лъугьинзе гьазуца къасд гьабидал, Маккаялъул руччабал данде лъугьун рачӀана. Гьанже бихьинал жанир рахчун руччаби данде рахъун рачӀун руго гьанже. Жодер кӀазал хьвагӀана, чуязда цере чӀана, чуязул гьурмазда кьабун нахъе чӀвазе лъугьана. Расул жив велъахъдана, табассумги гьабуна, Абу Бакриде балан балагьейин абуна. Цинги хайрул анамас амру жинца гьабуна, ГӀавамил вас Зубайрги ахӀун аскӀов вачана. Мугьажиразул байрахъ гьесда кодоб букӀана, гьезул чол бодул бетӀер гьев Зубайрги вукӀана мугьажиразул. ЖухӀуналда байрахъ чӀван гьун чӀвайилан абуна, дир амру бачӀинезегӀан батӀалъугин бицана. Доба ЖухӀуналда байрахъги чӀван гьеб бакӀалда чӀайин, жинца жаниб лъугьайилан абун амру гьабизегӀан доба ас вагъаругейилан абуна. Валидил Халидаги гьедин амру гьабуна, Маккаялъул ахаде мун вилълъайин абуна. Шагьаралда аскӀоги мун щвараб сагӀаталда гьеб бакӀалда байрахъ чӀван мун чӀайилан бицана. Расуласулаб байрахъ хъахӀаб жибги букӀана, ГӀаишатилаб гӀаба къотӀун гьабун букӀана. Гъоб байрахъ гьабун букӀун ГӀаишатилаб гӀабаги къотӀун. ЛъикӀаб гӀаскаралда тӀад Абу ГӀубайда тана, живго Расулуллагьги ансаралгин вукӀана, Мадиналъул агьлугин. Киналго жиндир бодул бутӀруздаги абуна, нужеца рагъ гьабугин, гьезда амру гьабуна. Вореха, рагъ гьабугилан амру гьабуна. Гьезуд рагъги гьабуни, нужецаги гьабейин, амма гъоз гьабизе лъугьанани, нужеца гьабугин рагъ, гъоз гьабизе лъугьанани, нужецаги гьабейин. Ва илла гьабичӀони, вере, би гӀодоб тӀоге. Валидил Халидида цо къокъа данде щвана, жодеца рагъ гьабуна, Халидги нахъе чӀвана. Хвалчабиги рахъана, чӀоралги цӀакъ рехана, хӀал гьабун мун лъугьизе виччаларин абуна. Халидид сас гьабуна, мех щванилан абуна, гьазда хвалчен байилан амру жинца гьабуна. ГӀиялъ унеб бацӀ гӀадин асхӀабзаби журана, 24 бакрулав чӀван гӀодове рехана. Ункъо гьузайлазулав, гьелги гьазуца чӀвана, гьанже гьелги риххана, лъутизе жал лъугьана. Бакрул тухумалъул 24 чиги, гьузайлазул тухумалъул ункъо чиги чӀван вуго. Рукъзабазухъе ана, къан нуцӀагину чӀана, цоял цӀанал гӀадину къабихӀлъи жоде щвана. ЦӀуял цӀанал гӀадину къабихӀлъи жоде щвана. Цоял магӀарде рахун лъутизе жал лъугьана. Абу Суфянгин ХӀаким гьезда цӀакъго ахӀдана. Нужеца нужго чӀвалел щайин абун кӀалъана, рокъор лъугьун жаниго чӀайилан гьезда абуна. Нужго чӀвазе рукӀине, гьезда данде щайин нуж рагъулел, мугӀрул щвазе щайин лъутулел, нужго рокъор жанир рахчун чӀайин, нужго цӀунейилан абун ахӀдизе лъугьана Абу Суфян. Къватазухъ ярагъ рехун рокъоре жал лъутана, гьанже гъол сдаваться гьабулеб магӀнаялдаха, ярагъги къватазухъ рехун рокъоре жал лъутана, муслимунал гӀадамаз гьезул ярагъ босана. Валидил Халидил лагъ Расуласда бихьана, хвалчабазул панцӀаби гьезда гьасул бичӀчӀана. Гьаб щибиланги абун, гьалмагълъуда абуна, рагъ гьабугилан абун бицун букӀинчӀищ абуна. Рагъуй байбихьарал чи Къурайшал гьел ратила, Халидид рагъ гьабиги гьелъие гӀоло батила. Расулас Халидихъе чапар жинца витӀана, рагъ тейин амру гьабун, гьевги витӀун вукӀана. Нагью гьабулеб абун амру кӀалди бачӀана, 70-яв Халидид гьезул чӀвана. 70 чи чӀван хадуб, цинги букӀун буго амру. Гьел чӀван гӀураб мехалда нагью кӀалди бегьана, Халидид рагъ къотӀана, къурайшиял лъутана. Расулас чапар ахӀун гьесда кӀалги гьикъана, щай мун дир амруялда мутӀигӀлъичӀев абуна. Я Расулаллагьилан чапар жив мукӀурлъана, нагью дица гьабизе имкан бегьичӀил бицана. Аллагьгин дур амруги кӀиябго батӀалъана, Аллагьасе бокьараб дидасан гьеб бегьана. Аллагьасе бокьичӀеб гьелда дирги хӀал кӀвечӀо, гьесул амру гьечӀезухъ дир кӀалъайги батичӀо. Гьесул калам рагӀана Расулуллагь танхъана, гьесдасаги радилъун баркалагьин абуна. Къурайшазул авбашал гохӀида жал рахана, Расуласул бер ккана, ансарилан ахӀдана. Къурайшазул авбашал рихьуларищ нужеда, хехго гьел дихъе раче, бутӀрул гьезулги къотӀе. Абу Гьурайратица ахӀи жинца тӀамуна, ансарал данделъана, гьезда нахъ жал лъугьана, гӀемерал гьел гъурана, дагьа-макъал хутӀана, Сафаялде рачана, хутӀарал гьунд гъурана. Абу Суфян вачӀана, Расулуллагь абуна, Къурайшал лъугӀанилан гьарай жинца гьабуна. Расулуллагьасуца гьанже амру гьабуна, гьанжеялдаса нахъе чи чӀвагейилан абуна. Гьанже гьедин гъурулел ругонани, цинги ал Къурайшал лъугӀунилан абураб мехалъ, аварагас абулеб буго, тӀокӀа чи чӀвагейилан. Гъолги чӀваялъе жододаго гӀайиб ккарал, жалго лъутун жо гьабун, цинги рагъ гьабизе лъугьарал рукӀана гъол. 15 гурел гъотлъа батӀа гьаруна. Гьезул гӀемер диналги чӀвачӀого рахъун ккана. ГӀемерал гьел рачӀана, исламалде лъугьана, асхӀабзабазухъ рачӀун миннат гьабун хутӀана. Цинги Расулуллагьас Суратул ФатхӀ цӀалана. «Инна фатахӀна лака фатхӀан мубина» абураб, цинги дица дуе баянаблъун бугеб, бергьенлъи кьунил абураблъун бугеб аят, сурат цӀалана. ХӀарамалде лъугьизегӀан гьеб цӀалулев вукӀана. Чодронив жив лъугьана, гъуслуги гьунд гьабуна. Чадиралъуги лъугьун гьенив черхги чурана, цинги къватӀив вахъана, балагьун чӀун ратана, гӀадамал сверухъ чӀвана, Къусваалда тӀад рекӀана дов жинго вараниялдаха. Кванарихъан Сидикъги вилълъулев жив вукӀана. Исламалъул гӀаскаргин КагӀбаялде жив щвана, ХӀажарул Асвадалда хопод ишара буна. Кодоб бугеб хопалъ ишара гьабуна ХӀажарул Асвадалде. Гъоб, доб тӀаваф гьабулеб мехалъ ишара гьабулеб бакӀ гьечӀха? Ишара гьабуна. ТӀавафалъе ният бун, такбир жинца цӀалана, тӀолалго бусурбабаз цадахъ такбир бачана. ТӀолго шагьаралдаги такбиралъул сас ккана, гьел такбиралъул сасал зодоре жал рахана. Расулас амру гьабун, такбир чӀезе гьабуна, Расуласе мутӀигӀал асхӀабзаби рукӀана. МагӀарде тӀаде рахун мушрикинал рукӀана, гьазул тӀавафал рихьун гӀажаиблъи гьабуна, гьаз гьабулеб жо щибил абун тӀаваф гьабулеб гӀажаиблъи гьабуна гъоз. КагӀбаялъул тӀохалда гӀемер хъанчал рукӀана, 300-ги цӀикӀкӀарал гьезул гӀадад букӀана, 360 букӀанилан абулеб буго. ХӀатӀазда гъоркь тӀухьитӀун рахъун чӀун жал рукӀана, регичӀо рукӀинаха, тӀухьи хӀатӀазда гъоркьа тӀун рахъун чӀезал рукӀана гъозолха. Инсанасул суратал гӀемер динал рукӀана. ГӀарабиязул тухумазеги гьал рукӀана, тухум бихьун цо-цо хъанч гьун тӀадлъунги букӀана. Кодоб гӀасаги босун Расул гьезухъ вачӀана, цо-цо гӀасаги баму кӀала гъоркье рехана, гӀасаги банха. Гьавдин тӀухьи гъоркье тӀун щула гьарун жал, гӀасаги бан аварагас кӀала гъоркье чӀезарунила. Ишара гьабуниги гӀолеб гьезие букӀана, гьав гӀанса кӀутӀун гуребгиха аварагасул ишара гӀолеб букӀана гьезие. Ишара гьабураб хъанч бехе кколеб букӀана гӀодобехун. Щехь эхедехун кколел гьел хъанчалги рукӀана, цеве ккарас мал зурун рекер кколел рукӀана. Бищун кӀудияб хъанчги Гьубал абун букӀана, гъолда цӀар буго. Расулас чӀорал речӀчӀун гьелъул берал рахъана. Бабу Саламалда гъоркь гьеб лъейилан абуна, къиямасеб къойдегӀан гьунд букӀулин абуна. Бабу Саламалда гъоркьа лъейил бухъизе бухъун гъоб, къиямасеб къойдегӀан гъоб букӀине бугила гъоб. Гъоб щибизе гъоркь лъолеб бугеб? Гъоб гъолъие лагълъи гьабурал чагӀазе нугӀлъи гьабизеха. ХӀарамалдаса къватӀиб къусваги битӀун ана, гьанже хӀарамалдаса къватӀиб гъоб вараниги битӀун ана, къватӀибехун цо кӀалахъ бегизе гьеб гьабуна. Цинги жив Расулуллагь макъамалде вилълъана, Ибрагьим макъамалде, тӀавафалъул кӀиябго ракагӀаталги рана, Замзамалде балана, лъададе къасд гьабуна, Замзамалъул лъим букъи ГӀаббасидаги лъана. Гьанже гъоз Замзамалъул лъим гъоба тӀаде жоги бан, бахчизабун лъана ГӀаббасида. ГӀаббас тӀаде вахъана, Замзамалде вилълъана, Замзамалде гел тӀамун эхеде лъим бахъана. Гьелдаса лъимги гьекъана, цинги каки чурана, каки чурараб лъимги бусурбабазул ана. Гьанже гъоб Замзамалъул лъедалъун лъимги гьекъон каки аварагас каки чурараб мехалъ, бусурбабаз гъоб цоцахъа бахъулаго, каки чурараб лъим жодой-жодойго баракаталъе хъамун гьекъезе хъамун анилаб аварагас бусурбабаз. Гьумералда лъутлъана, баркат тӀалаб гьабуна, мушрикунал балана, гӀажаиблъи гьабуна. Гьанже аварагасул каки чурараб лъим гӀодобе биччачӀого гъоса жо гьабун гьурмада лъутлъан, тӀад бахун, гьекъон, гъоз гьабулеб жо бихьараб мехалъ, цоцахъа бахъулаго, гӀажаиблъи гьабунила гъоз. Масжидул ХӀарамалъул солмода гӀодов чӀана, Абу Бакар аскӀоги тӀаде вахъун вукӀана. Бахъун хвалчен кодобгун хӀадурлъун чӀун вукӀана Абу Бакар, щиб къо тӀаде кканиги бачулебги букӀана. ТӀалхӀатил вас дов ГӀусман цинги жинца ахӀана, КагӀбаялъул кӀул босун вачӀайилан абуна. КӀулги босун ГӀусман жинда аскӀоги щвана, кӀиявго цадахъ вахъун нуцӀабиги ричӀана. Цинги рукъалда жанив, КагӀба рукъалда жанив Расулуллагь лъугьана, Билалгин дов Усамат цадахъ гьелги рачана. ТӀалхӀатил вас ГӀусманги гьезда цадахъ лъугьана, кӀиго хӀобода гьоркьоб кӀиго ракагӀат бана. Цинги нуцӀадухъ чӀана, Бичасде хӀамд гьабуна, жеги халаяб вагӀза халкъалъеги гьабуна халатаб. Я маъшара Къурайшин, цинги жинца абуна, ле, Къурайшиязул жамагӀатил абуна, жагьилияб чӀухӀиги нужер анил бицана. Нужер жагьилияб заманалъ ислам бачӀинда букӀараб чӀухӀи гьанже анил беканил гьеб. Умумуздалъун чӀухӀи гьебги бахъе абуна, кинавго чи Адамил наслуйилан абуна. Аллагьасе хирияв жиндаса хӀинкъаравги, жиндир амруялда чӀун нахъвилълъарав чи вуго. Жеги я маъшара Къурайшинги сас бан гьабун, нужеца щиб абулеб, щиб ракӀалде ккун бугеб? Гьанже дица щиб жаза нужее гьеб жиб гьабулеб? Нужер гӀамалал рихьун хӀукму кинин гьабулеб? ХӀукму нужеца гьабе, Къурайшалил абуна, дие гьарурал квешлъаби цереса чӀезе гьаре. ГӀемераб заманаялда жаваб гьечӀого чӀана, жавабалъе алфазал гьезул гьелги тӀагӀана. Гьанже нужеца жинде гьабурабщинаб квешлъиги цебе чӀезабе, нужеца гьабурабщинаб жоги ракӀалде щвезабе, жакъа щиб жаза дица нужее гьабулищали гьелъул пикриги гьабе. Нужеца кьабе, нужеца гьабе хӀукму, щиб жаза нужее гьабилали, нужеца абураб дица гьабила абуна аварагас. ТӀахурхун, гъо кодой щвараб мехалъ, гъо тушбабаз рецӀел босизе лъугьинчӀо, гъол чӀвазе гъуризе лъугьинчӀо, гъодин абуна. Гьанже гӀемераб заман бана, аварагасе гъол Къурайшиязул рахъалъа жаваб щоларого. Цинги гӀакъилав Сугьайл гӀакълуялда кӀалъана, дур лъикӀлъи цӀобалдеги хьуллъун ругин абуна. Ниж кигӀан квешлъаниги мун рахӀимав вугилан, гурхӀулев вугилан, халкъалъе рахӀматлъунги мун витӀунго вугилан. Нижер вацги мун вугин, вацасул васги вугин, гьаб занну бугебилан Сугьайлица бицана. Гьаб пикри бугилха жиндир нужеде, нижер дуде. РахӀматалъул БетӀергьан гурхӀизе къасд гьабуна, жиндир гӀагарал чиязе цӀобал цӀакъ гӀатӀилъана. Берцинал бераздаса чвахун магӀу бачӀана, рахӀматалъул магӀдинги жив авараг вукӀана, магӀдан. Юсуф аварагасул вацаздахун бицараб калам нужее буго рилълъайилан абуна. Нуж рилълъа риччан тарал руго. Юсуф аварагас вацазда абураб, доб Мисриялда ханлъиялда тӀад живги ккарал, долги жиндихъе рачӀарал, живго Юсуф вукӀинги лъазабураб гӀемераб къиса гьечӀха Юсуф аварагас къисаялда. Гъос абуна: «لا تثريب عليكم اليوم», жакъа нужеде гӀайиб чӀвай гьечӀо, «يغفر الله لكم», Аллагьас нужер мунагьал чураги абун тӀасалъугьун тана. Гьеб Юсуп аварагас вацазда абураб жо абулеб буго жакъа дица нужеда. Рилълъа, нуж риччан тарал руго. ХӀарамалдаса къватӀир къурайшиял рахъана, хабатӀаса рахъарал гӀадин жалги рохана. Хабалъаса рахъизарул гӀадин роханила аварагас тӀасалъугьун тараб мехалъ. Хун чагӀи тӀаде рахъинарул гӀадинха. Исламалде рачӀана, давла гьезие щвана, жужахӀалъул абадалъ хутӀаралги рукӀана. Цинги Расулуллагьас ГӀусманида ахӀана, ма дурго мифтахӀ, ГӀусман, абун кодобе кьуна. Я бани Аби ТӀалхӀат, жеги жинца абуна, хӀажабат нужейилан гьезие рохел гьабуна. Гъов исламалде кӀул нахъе босун букӀана гъосухъаха. Гьанже исламалде вачӀараб мехалъ, гъор рукӀана гъоб КагӀба рукъалъул тадбир гьабулел чагӀи. Гъобги рагьулеб, гъолда тӀад ретӀелги ретӀулеб хъулухъчагӀи рукӀана гъоб. Гьанже исламалде рачӀун хадуса аскӀовги ахӀун, гъосда абулеб буго, ле, ГӀусман ибн ТӀалхӀат. АскӀовги ахӀун майла кӀулги кьолеб буго, гъол ТӀалхӀатил наслуялъул, гъозда абулеб буго, Бану ТӀалхӀатал, нужее буго рохел, гьанжеялдаса нахъе кидаго КагӀба рукъалъе хъулухъ гьабулел чагӀи нуж рукӀине руго. Залимав фасикъ гурес кодоса босиларо, нужедаса гьаб мифтахӀ тӀалабги гьабиларо, залимав фасикъав чияс гурого нужехъ гьаб бахъизе гьечӀин. Расулуллагь вахъана, Билалида абуна, КагӀбаялда тӀадги чӀун как ахӀиян бицана. Мушрикинал кантӀизе, гьезул ццинги бахъизе Билалида как ахӀин амру жинца гьабуна. ХӀарамалда рукӀарал мушрикинал кӀалъана, батӀа-батӀаяб занну гьезул гьебги гьабуна. Гьаб чӀегӀераб гъедогӀан чийищ тӀагӀун вукӀарав МухӀаммадие будунлъун абун жалги кӀалъана. Расулуллагь тӀаде ун гьезда хабар бицана, ракӀалда букӀарабги гьесул загьир гьабуна, хӀакъаб куцалъ иманги гьанже жодор бегьана, Расулуллагь хӀакълъиги гьанже цӀакъ якъинлъана. Гьанже гъоз жододаго гьоркьоб абураб, гьаб чӀегӀераб гъедо гурого тӀокӀаб будунлъи гьабизе чи гурищ МухӀаммадил вукӀинчӀилан гъоз абураб жо, аскӀовеги ун, гьадинищ нужеца абуралин абун гъосие баян гьабуна гъоз, гъосда лъалеб букӀинчӀеб жо. Гьанже исламалда рачӀана гъоб жо гъосда, гъоб жо лъалеб букӀин бихьана гъозда. Маккаялдаса къватӀив Расулуллагь вахъиндал, сверухъ гӀадамалги чӀун вагӀзаялъулъ вукӀана. Абу Бакар вахъана, инсухъе живги ана. Абу КъахӀафат вачун, Расуласухъ вачӀана. Расуласда вихьана, щай вачӀарав абуна, дун гьесухъе инзегӀан щай гьев течӀев бицана. Цинги аварагасухъеги инсухъеги ун Абу КъахӀафат, Абу Бакарил эменха, гъов вачун вачӀунев вуго аварагасухъе. Гьанже аварагас абулеб буго, гьев щайин дихъе вачарав, дунго гьесухъе ине щайин течӀев. Духъе гьев вилълъун вачи цӀакъ лъикӀиланги абун, эхетун цевеса чӀун Сиддикъ живго хьвадана. Расуласда цевеса Абу КъахӀафа чӀана, баркаталъулаб кверги каранда жиб бахъана, аслим таслимил абун Расулуллагь кӀалъана, исламалде вачӀана, Бичас кӀодо гьавуна. Мун исламалде вачӀа, дуе хвасарлъи букӀинилан абун аварагас абураб мехалъ, исламалдеги вачӀун Бичас кӀодо гьавуна. Абу Бакарида вуссун Расулуллагь кӀалъана, гьаниан лакайилан хитӀаб гьасда гьабуна, барка дуейилан абун, эмен бусурманлъараб жо баркайилан абуна. Абу Бакар вуссана, ХӀабибасда абуна, Расуллъун витӀарав чиясдалъун гьедула, Абу ТӀалибил ислам дие цӀакъ бокьун букӀана, дир инсудаса цеве гьев лъикӀлъи дие бокьана. Гъос абулеб буго, гьанже баркайил дуе инсул исламил абун аварагас абураб мехалъ, мун авараглъун витӀарав Аллагьас хӀаги дун гьедулин, Бичасул авараг, жакъа дир эмен исламалде вачӀиналдасаги дов Абу ТӀалиб дур инсул вац исламалде вачӀине дие цӀакъ бокьун букӀанилаха. Абу КъахӀафатилги мегез хъахӀлъун букӀана, багӀар чуйил гьеб абун Расуласул абуна. Абу Бакар тӀокӀлъана, киназда цеве ккана, кинабгоги хъизан-рукъ исламалъулъ лъугьана. Гьанже эмен хутӀун вукӀана гъосул исламалде вачӀинчи, гъоги вачӀун, киналго исламалде рачӀана гъосул. Гьев гуресе гьаб макъам щивго чиясе щвечӀо, цогидав асхӀабасе гьаб даража батичӀо. Маккаялъул тӀохалда цо хъанч хутӀун букӀана, Бану ХазагӀатазул гьеб хъанч гьезул букӀана. Пахьул гьабун букӀана, эхетун жиб батана, махул гъадгъалги кьабун, бахъунчӀунги букӀана, махул жалги жагъулъе кьабунха. ГӀалиги вачун Расул гьелъухъе жал рилълъана, ГӀалил гъежда тӀадги чӀун Расуласул кьабана. ГӀали гъоркь чӀезе кӀвечӀо, Расул ваччизе кӀвечӀо, зобалгин ракьал раччи ГӀалихъан бажаричӀо. Гьанже гъов ГӀалиги гъоркьа чӀезавун тӀаде вахараб мехалъ, аварагасул цинги мугӀжиза загьирлъулеб буго, гьалда зоб-ракьа рачулеб гӀанаб бакӀлъи тӀаде бачӀунха аварагасул. Баччизе кӀвечӀила ГӀали асхӀабас. Дир гъежда мун рекӀайил ГӀалидаги абуна, гьанже ГӀалиги гъоркьа чӀезавун авараг тӀаде вахун дов чурхӀизе вахъунеб мехалъ, авараг ваччизе кӀвечӀо ГӀалида. ГӀолохъанчи жанив цӀурав плотный чи вукӀана ГӀалиха. КӀвечӀо гъосда. Зоба-ракьа раччизе ГӀалихъан бажаричӀо. Дир гъежда мун рекӀайил ГӀалидаги абуна, Расулуллагьасулаб гъежда ГӀали рекӀана. ГӀаршалда тӀаде вахун улев гӀадин вилълъана, вахъи тӀалаб гьабуни гьунде щолев вукӀана. ГӀаршалда тӀаде вахун унев гӀадин хехго ваханилаха тӀадеха. КагӀбаялъул тӀохалде ГӀали тӀаде вахана, гьанже гъо КагӀбаялъул тӀохалда цо хъанч хутӀун букӀанилан абижха. КагӀбаялъул тӀох борхатаб жо гьечӀищха. Цинги гъов аварагасул гъежтӀаги вахун дов тӀаде цӀакъ бигьаго гӀаршалда вахунев чи гӀадин цӀакъ бигьаго ваханила довеха. Доваса тӀаде гӀаршалда вахин тӀалаб гьабун кӀвани, гьенивги вахине кӀвелаанила аварагасул гъежтӀасан гъоса, аварагасул мугӀжизалъун. КагӀбаялъул тӀохалде ГӀали тӀаде вахана, Расулуллагь рикӀкӀалъун довегӀан живги чӀана. Гьазул кӀудияб хъанчги гӀодоб рехе абуна, гьелъул махӀалги гъурун, бохдулги гъурун басра гьабе бицана. ГӀащтӀи босун ГӀалица гьелъул махӀал къотӀана, парча-парчаги гьабун, нижехъ гьебги рехана. Балагьун къурайшияз гӀажаиблъи гьабуна, иман загӀипалазе гӀемер гьеб захӀмалъана. Цинги Расулуллагьас ахӀдизе чи тӀамуна, рокъор ругел хъанчалги рекрекейин абуна. Щинав чияс жиндир хъанч бек-бекун рехана, шайтӀаналъул аллагьал цӀакъго басралъун тана. ГӀутбатил Гьинд ячӀана, хъанчидаги кьабуна, гьанже лъизегӀан дуца ниж гукканил абуна. Гьанже гъой Абу Суфян чӀужу ГӀутбатил Гьинд, гъолъ хъанчала цеги кьун гьанже рокъого гьавулел хӀалтӀи бугьалъул аб. Хъанчала цеги кьун гьанже лъизегӀан дуца махсарида ккунил ниж, цинги гьанже щай духъа бажарулел рукӀун гьечӀеб ниж цӀунизе, амма кӀалги гьикъун кьабун-кьабун бекулеб буго. Цинги Расулуллагьас сараяби ритӀана, Маккаялда сверухъе хъанчал гъурин абуна. Боял ритӀана, сарая ккола, сариятун, боял ритӀанил рахъ-рахъалде хъанчал гъурейилан абун. Макка бахъун нахъияб къоялъ Расулуллагь вахъана, КагӀбаялда мугъги чӀван хутӀба гьезие гьабуна. Аллагьасе хӀамд гьабун, цинги реццги гьабуна, «Я айюгьаннасилан» кӀалъазе жив лъугьана. Аллагьас гьаб Маккаги жинца хӀарам гьабуна, зобги мун ракьал рижараб къоялдаса нахъ бегьана хӀарам гьабиха. Жакъа къоялдаса нахъе хӀарамлъун гьаб лъугьана, къиямасеб къойдегӀан хутӀизе бугин абуна хӀарамлъун. Бакъ баккаралдаса нахъ бакъани мех щвезегӀан Аллагьас дие хӀалал гьабунилан бицана. Гьанив гьечӀев чиясда нужеца лъазе гьабе, гьаб хабарги бицун мун гьезда бичӀчӀизе гьабе. Маккаялъул тӀасияб рахъ сулхӀалтӀалъун бахъана, Маккаялъул гъоркьияб рахъ кутакалдалъун бахъана. Халид вугаралъул гъоркьан унев, Халидда дандчӀвай гьабичӀищха гъосха? Цинги жив Расулуллагь Сафаялде вахана, рукъалдеги балагьун дугӀа жинца гьабуна. Сафаялъул рахъалда бугелъул аварагасул, авараг гьавураб рукъ. Ансариял сверухъ чӀун балагьун жал рукӀана, Расуласул рахъалъулъ балъго кӀалъай гьабуна. Маккаялда чӀоладай Расулуллагь абуна, жиндирго росу бокьун нилъ теладай бицана. Гьанже ансариял Мадиналъул агьлу балъго хосухъ балагьун рукӀанила, гьанже Макка бахъараб мехалъ, жиндирго росуги тӀаса бищун гьанив чӀеладай ав, нилъ рехун теладай абураб гьадинаб хиял хӀалтӀун вуго гъозда гьоркьоха, Мадиналъул агьлу гьоркьоб. ВахӀю, гьанже гъозда гьоркьоб хӀалтӀулеб бугелъул гъоб калам. ВахӀю тӀаде бачӀана, гьезул каламги лъана, «Я маъшарал ансарин», жинца гьезда абуна, «Я Мадинаялъул агьлуялъул жамагӀатил», абуна аварагас гъозда. Нужеца гьал каламал гьарунищан абуна, дун гьанив чӀеладай абураб хиял гӀаги рукӀанищин нужер? Гьарунин, я Расулаллагьин гьезул бицана. Нужеца абухъияб хӀалтӀи дица гьабуни, нубуваталдаса дун вахъиларищ абуна. Нужеца абухъе гьанже Макка бахъизегӀан доваги вукӀун, Макка вахъараб мехалъ дун гьанив чӀанани, дун авараглъиялдаса вахъиларищин. Дица гьижра гьабуна, нужер чи дун вегьана. Дир чӀаголъи, дие хвел нужехъ бугин бицана. Валлагьи, я Расулаллагьин гьелги кӀалъана, нижеего мун вокьун кӀалъани ниж абуна. Нижее мун гьанив чӀечӀого дове Мадинаялде вачӀине бокьилалъ букӀанин нижер гьеб бицунеб жо. Дуда щакдарун букӀинчӀин. КӀвар гьечӀиланги абун, Расуласул абуна, Аллагьгин дов авараг нужехъ вугин бицана. Гьанже эб жо абунила абун нужетӀа гӀайиб чӀвалеб жо гурил, Аллагь авараг нужер рахъалда вугил абуна. 18 къо бан Маккаялда вукӀана, гьанже 18 къо бан буго ба. КӀалги биччан квана мун сапаралъулъ рукӀана. Гьанже гъоб доваса вахъараб къоги 10-абилеб къо бугинчӀха Рамазаналъул. Гьавазиназул рагъуй къачӀай живги вукӀана. КъачӀан живги вукӀана, гьезул рагъуй къачӀайги жинда рагӀун букӀана. Усайдил вас дов ГӀутаб Маккаялда тӀад тана, гьезие сиясаталъе ихтияр гьесухъ кьуна гъозе тадбирал гьаризе гъол хадуб цӀазеха. Жабалил вас МугӀазги гьезие къадилъун тана, гъов тӀадчи, хӀаким, дов чи танаха, Усайдил вас ГӀутаб. Живго къади абун гъозие хӀукму къотӀулев гъозул цевехъан, гъов тана МугӀаз ибну Жабал. Гуро, МугӀаз ибну Жабалха. ШаргӀалъул ахӀкамалги хӀалтӀейилан абуна. Гьанже Гьадбун ГӀузза, гъоб Латги ГӀуззаги кӀиго хъанч букӀана дозул, дол къурайшияз гъоб кӀудияб хъанч чӀунтизаби. Макка бахъун тун хадуб щуго сордо къо ана, ГӀузза хъанч чӀвазе тадбиралде Расулуллагь лъугьана. Халид жинца ахӀана, гьесда амру гьабуна, ГӀузза гьалаг гьабизе мун айилан витӀана. 30 рекӀаравги гьесда цадахъ витӀана, гьелдаса нуж хӀинкъугейин амру гьезда гьабуна. ГӀузза абулеб жоги цо гъветӀ гьезул букӀана, залимил вас СагӀдуца Аллагьлъун ккун букӀараб. Гьелда жаниб цо хъанчги гьесуцалъун букӀана, гьанже жаниб шайтӀанги чӀуму сас гьабулеб букӀана, гьанже гъоб букӀун бугоха, гъоб жаниб цо хъанч гьаб букӀун буго, Аллагьлъун ккун букӀун буго гьав чиясха. Цинги залимил вас СагӀдуца Аллагьлъун ккун буго гъветӀ, гъолда жани гӀадамазда бихьичӀо букӀине цо хъанч гьаб букӀун гъветӀал жани асха. ШайтӀан жанибги битлъун, жаниса къоде кӀалъалеб. Аллагьилан ккезе. Гъодинаб букӀанила гъоб. Велеги нуж гьелдаса хӀинкъугейин, цинги гъоги малъулеб буго аварагас Халидаги асхӀаб-, гьалмагълъиялдаги. Маккаялдаса гьунде цо къойил нух букӀана, гьанже Маккаялда жаниб гуро гъоб букӀараб, Маккаялдаса цо къоялъул манзилалъ рикӀкӀада букӀана. Бану Кинанатазул гьеб ГӀуззаги букӀана. Гьезул бищун кӀудияб Аллагь гьебги букӀана, цӀакъго кӀодо гьабуму гьеб хьихьулеб букӀана. ГӀуззаялда тӀад вугев Садинасда рагӀана, гьанже гъолъе хъулухъ гьабулев чи. Гьесда рагӀана, Халид вачӀулевлъиги гьесда якъинлъун лъана. ГӀуззахъе жив вачӀана, хвалчен гьелда бочана, гъолда хвалчен борчулеб буго. Дуца Халид чӀвайилан хъаравуллъи гьабуна. Халид тӀадеги щвана, ГӀузза къотӀ-къотӀун бана, жиб букӀараб доб рукъги бих-бихизе гьабуна. Цинги Расуласухъе Маккаялде вачӀана, гьелдаса бахъараб жо бихьанищан гьикъана. Щибго бихьичӀил абун, Халидица абуна, ГӀузза гьалаглъун гӀечӀин, Расулуллагь кӀалъана. Нахъги айилан абун амру жинца гьанже гъоб къотӀ-къотӀун гъоги бан рукъги биххун нахъвуссараб мехалъ, гьадин биххалев вачӀараб мехалъ, аварагас абулеб буго, гъолдаса дуда щибниго гӀаламатги бихьанищин. БихьичӀил абураб мехалъ дуца гъоб тӀубан чӀунтизабун гьечӀин, нахъвуссун цӀидасан айил дове витӀулев Халид. Нахъги айилан абун амру гьесда гьабуна, кьучӀдасанго гьеб ГӀузза гьалаг гьабе абуна. ЦӀакъго ццинги бахъана, Халид нахъе вуссана, къватӀиб хвалчен бахъана, къасдги цӀакъаб гьабуна, цинги гӀащтӀи кьабуна, къотӀ-къотӀунги рехана, цо херай чӀужугӀадан къотӀе кӀанцӀун ячӀана. БетӀергин гьумералда ракь хъетулеб букӀана, гӀадада ругел гъалал риччан ритӀун рукӀана. Квешал сасал гьаруна, вайлун абун ахӀдана, гӀадала кверги лъуму, бетӀералда кверги лъуму къватӀи кӀанцӀун ячӀана. Руччабалъул сураталъ шайтӀан гьебги букӀана, мекъса гӀадан тӀамизе жаниб чӀунги букӀана. Халидица хвалчен бан кӀихӀи къотӀун рехана, я ГӀузза, дур гӀиззуги гьанже анил абуна. Цинги Расуласухъе Халид нахъе вуссана, бахъараб гьеб къисаги бацӀцӀад гьесие бицана. ГӀузза гьанже чӀванилан Расуласуд абуна, жиндие хъулухъалдаса хьул къотӀанил абуна. Гьанже цоги Сувагъ абун букӀана, цоги тухумалъул, батӀияб кьибилалъул хъанч, гъоб чӀунтизаби. Сувагъ абураб хъанчги гьузайлазул букӀана, лъабго сордо-къоялъул нух гьелъухъе букӀана Маккаялса. Сувагъ абурав чиги Шисил вас жив вукӀана, Абул-Башар Адамил Шис вас гьесул вукӀана. Сувагъ хварав мехалда гьесул сурат гьабуна, диналъе цӀакъав чиги гьев Сувагъги вукӀана. Жиндир дугӀа къабулав, гӀадамазе хирияв, дов Шисил вас вукӀун вуго дов аварагас васха. ЦӀакъ камилав, гӀакъилав, гӀабидавги вукӀана. Гьесул лъабавго васги хириял жал рукӀана, Ягъус, ЯгӀукъ, Насруин гьезул цӀарал рукӀана. Ол Сувагъил. Гьел хварал мехалдаги гьезул сурат гьабуна, гӀемер заманаялъул сураталги хутӀана. Гьел суратал церелъун хӀалтӀулел жал рукӀана, гьездалъунги ризкъаби кьолилан гьел рукӀана. Гъол гьоркьо ккун, гъозул баракаталъ кьолел жо ризкъи рукӀана гъол. ЛъикӀлъи зарар гьездаса гӀадамазда бихьана, гьел Аллагьилан абун хъулухъ гьезие гьабуна. Гьунса ГӀамру вилълъана, Сувагъихъеги щвана, гьелъул хъаравул вачун, цевеса нух ккун чӀана, вачӀун, гьанже гъолъул хъаравул вачӀун, цевеса нух ккун чӀана. Гьалдаса щиб бокьараб абун гьевги кӀалъана, гьеб чӀвазе бокьун бугин ГӀамруцаги абуна. ГӀамру ибну ГӀас вуго гъов витӀулев. Дуда чӀвазе кӀоларил Садинасуд бицана, гьелъул мун нахъе чӀвалил, мунги гьалаг гьавунин. Мунги гьаб гӀакълуялда вугищ гьесда абуна, бихье, рагӀи бугебищ гьаб хъанчида бицана. Бихьи, гьанже мунги гьаб жоялда иманги лъун гьеб жоялдайищ вугев? Бихьиги рагӀи бугищ, рагӀиги бугищ, бихьулищ гьалда, рагӀулищ абуна гьаб хъанчалда. Бек-бекун гьеб рехана, гьелъул рукъги биххана, гьелъул хазаиналда щибго жоги батичӀо. Гьанже кинил бихьана, Садинасда абуна, гьеб сагӀаталъ Садинги исламалде вачӀана. Гьалмагълъиги бачун ГӀамру нахъе вуссана, Расуласухъе ана, хабар жинца бицана. Гьанже Манат абун букӀана цоги тухумалъул хъанч, гъов чӀунтизаби. СагӀд ибну Зайд витӀулев гъове. Хазражалгин дал Авсазул Манат Аллагь вукӀана, Манат абун цӀар бугеб. Жал капураб заманалъ хъулухъ гьелъие гьаб букӀана. Мушалладалда Манат чӀезе гьабун букӀана, бакӀал цӀар буго гьеб. Гьелъие кӀудаб рукъги бан гьеб цӀунулеб букӀана. Зайдил СагӀду вахъана, гьеб чӀвазе къасд гьабуна, 20 чиги вачун гьелда тӀаде вилълъана. Гьелъухъе гьелги щвана, Садин данде вахъана гъолъул хъулухъчи, щиб бокьун бугеб абун кӀалъазе жив лъугьана. Манат биххизе гьабизе рахъун вугин абуна, махсароде гьел ккуна, Манат гьабил абуна. Гьаб чӀвазе хӀал кӀоларин, цинги гьаб буго, цинги нуж велъун вуго, гьаб чӀвазе, цинги гьабал гъоб Манатха. Гьаб чӀвазе хӀал кӀоларин гьесда ракӀалде ккана. Гьанжеги куфруялда жив Садинги вукӀана. СагӀду аскӀов вилълъана, гьундеги жал рещтӀана. ГӀицӀгояй цо чӀегӀерай гӀадан къватӀие ячӀана гъожаниса. Гъалал щущамун руго, гьарай балей жий йиго, вайлун абулеб буго, керен чухӀулеб буго, жинго керен бухулеб буго. Садин цевеса чӀана, Манатилан абуна, гьал дуца чӀвайил абун, миннат гьесуд гьабуна. Гьанже гъолда яхӀ гьагъунила хъанчалда, гьал чӀвайин тӀаде рачӀана, мун чӀвазе рачӀана чагӀи. СагӀдуца хвалчен бана, херай гъарим чӀван тана, шайтӀаналъул мурадал тӀолго гӀодой руссана. Гьелъул рукъги биххана, гьебги цӀакъ басралъана, чанахъаби гӀадинан нахъе гьалги руссана. Гьанитана. Гьанже ХӀунайналъул кӀудияб гъазават буго. Гъазавату ХӀунайналъ щвана.